mien Plautdietsch es nich 100 Prozent, ekj hab meist mien gaunzet Läwen en Kanada jewont. Oba wie weeten daut en de mieeschte von de groote Sproaken, doa es soo väl, wua eena kaun opp YouTube watchen, opp Internet watchen, whatever. Oba fa plautdietsche Menschen, fa soone Menschen, waut bloos Plautdietsch kjennen, es doa sea weinich. Soo, ekj hab, dit es soo lang opp mien Hoat jewast. Un nu jankat mie daut wada. Latst Mol deed wie Poat 1 un nu well ekj Poat 2. Un wada, wan du, mien Hop es bloos daut Menschen woaren kjennen seenen, daut dit Program waut wie hia haben, daut dee daut woaren kjennen uk noch wieda brinjen en de Kjoakjen lieren. Un dan woaren doa soone sennen waut väl bäta Plautdietsch kjennen aus ekj. Un veleicht bäta daut Wuat Gottes vestonen. Oba, jo, ons Plon un ons Hoat es daut Menschen wudden Gott kjanen un Menschen wudden Gott sien Wuat kjanen. Soo, wada, Gott siene Jeschicht, biblische Lieren nom Riemen no, Kapitel 2. Soo, daut Wuat Gottes. Ekj sie wada, emma wada, wua ekj sie, ekj sie soo dankboa fa daut Wuat Gottes. Ekj sie soo dankboa daut wie Gott sien Wuat haben, daut wie een Grunt haben, opp waut wie kjennen buen. Soo väl Menschen buen opp kjeen Grunt. Dee jleewen irjentwaut es jeschräwen, ooda dee sajen, ekj jleew, daut steit irjentwua jeschräwen, ooda dee weeten nich wua. Oba, un dan sent doa soo väl veschiedne Jleewen, soo väl Menschen, waut doa väl aundasch jleewen aus aundre. Woo kjenn wie weeten, daut wie rajcht sent? Well, wie haben een Breef von Gott. Wie haben Gott sien Wuat. Kjennen emma wada trigjgonen no Gott sien Wuat, seenen aus daut stemmt. Un ekj well sea toroden, nich daut bloos aula aunnämen waut ekj saj, wan irjentwäa haft daut nie jesajcht un opp Internet un opp, wie weeten daut sea goot, daut Internet es, haft mea Läajes aus Woarheit. Oba studia dise Dinja nu, sieekj daut selfst ut en de Bibel, see waut daut Wuat Gottes sajen deit. Jeremia 30, Varsch 2. Dit es waut de Herr, de Israel Gott es, sajcht: Schriew die aul daut waut ekj die jesajcht hab, dol en een Buak. Soo Gott säd to Jeremia, dee sull aules dolschriewen en een Buak. Un dan de Bieekja wieren ieescht emol nich soone Bieekja waut wie nu haben, daut wieren soo aus daut Bilt, wua dee bloos een langet Bät Lada hauden, ooda veschiedne Material, wua dee bowen schriewen deeden, un dan deeden daut opprollen. Un daut wort dan uk een Buak jenant. Oba de Bieekja waut wie vondoag haben, sent väl aundasch. Soo, de Bibel es een Buak, daut haft een Autor. Ekj, sea väl von dise plautdietsche Wieed sent gaunz nie to mie, oba waut Author meent opp Enjelsch, es eena waut daut schriewen deit. Eena waut daut, daut es een sien Jeschicht. Nu, wie weeten daut goot, wie haben mearere Menschen haben de Wieed werkjlich jeschräwen, waut en daut Wuat Gottes es, oba daut es aules Gott sien Wuat. Nu, woo stemt daut? Well, krakjt soo aus Paulus siene Breew. Sea väl von Paulus siene Breew, de mieeschte von dee, haud hee nich selfst jeschräwen. Haud Lukas ooda Timotäus jeschräwen, oba doch, daut wieren gaunz 100 Prozent Paulus siene Wieed. Un daut wieren uk Gott siene Wieed. Un jejäft derch dän Heiljen Jeist. Krakjt soo aus wan ekj nu nich kaun schriewen un nich vesto schriewen, oba ekj hab eene Jeschicht, waut ekj vetalen well, un ekj well haben, irjentwäa saul daut dolschriewen. Dee, wäa daut dolschriewen deit, daut es nich de Autor, daut es nich dee, waut daut, de Jeschicht utjedocht haft, ooda jemoakt haft, ooda vetalt haft. Daut es bloos de Schriewa. Krakjt soo, wan wie aun daut Wuat Gottes nodenkjen, daut aul dee Wieed doa haft Gott jesajcht, un dan haft irjentwäa dee jeschräwen. Nu, dee haft nich aula, soo steit jesajcht, dee haft dee met dän Heiljen Jeist dän Menschen jefelt met dän Jeist, un dan kjeemen de Wieed ut äare ieejne Mul rut, waut dee nich mol wisten, von waut dee räden deeden, ooda waut daut meent, un dee deeden studieren un proowen to growen, uttogroowen, waut meent daut, waut ekj jesajcht hab un waut ekj doljeschräwen hab, nich? Oba daut Wuat Gottes, de Bibel, daut es Gott sien Wuat. Daut haft een Autor, daut haft een Punkt. Soo, daut gaunze Wuat Gottes haft een Punkt. Daut es een Punkt doamet. Un wie woaren noch wieda von vetalen, oba en kort, daut gaunze Wuat Gottes haft to doonen met, de Punkt es, Gott es heilich un harlich un goot un wie haben jesindicht. Un doa es nu Fientschoft tweschen ons un doa fält eene Radunk. Gaunz von Aunfank fungen de Menschen aun to sindjen. Emma wada wees Gott de Menschen, daut hee wia de Rada. Daut wie kjennen ons aun Gott vetruen un aun kjeen aundra. De gaunze Wuat Gottes es voll Jeschichten von soo waut. Daut es eene Vetalunk. Okay, so daut es, de Buak haft een Autor, haft een Punkt, un daut es eene Vetalunk. Waut meent daut? Daut meent soo väl, daut es eene Jeschicht. Daut es nich bloos aules Sort oppjemoakt, dit, waut wie nu sajen, jeistlich nich. Daut mieeschte von daut Wuat Gottes es werkjlich bloos eene Vetalunk von Jeschicht, waut passieet haft en de Vegangenheit. Oba de Jeschichten haben uk sea, uk gaunz derch daut, aule Jeschichten haben een sea grooten Punkt, wua Gott proowt Menschen to wiesen, wäa hee es. Okay, so, wie weeten, doa sent een Deel Kjoakjen, doa sent een Deel Religion, doa sent een Deel Gloowes, Menschen jleewen veschieden. Un mieeschte von dee, waut wie hia haben aufjebilt, daut sent aules soone, waut doa mau wudden sajen, dee jleewen aun de Bibel. So, woo kjenn wie dan noch sajen, daut de Bibel es woa, ooda daut de Bibel es kloa, ooda daut wie ever kjennen de Bibel vestonen? Kjikj mol, woo väl veschiedne Gruppen haben de Bibel oajch vestonen. Well, de emma, ekj wudd sajen, un waut ekj jleew, waut ekj nu jestudieet von de Historie von Gott siene Kjoakj, es daut doa sent emma Gleubje jewast. Doa es emma eene woarhauftje Grupp jewast. Nu, wan ekj daut saj, ekj well oppaussen woo jie daut nämen. Ekj meen nich daut doa eene Grupp es, waut, dit es de rajchte Grupp. Oba derch aul dee Tieden, sent mank aul daut Faulsche, sent emma jewesse mank, waut daut werkjlich haben bejräpen, waut Gott fa an jedonen haft. Dee sent werkjlich von nieem jebuaren un dan haben dee dän Heiljen Jeist jekjräajen un dan doamet fungen dee aun, werkjlich rajcht daut Wuat Gottes to vestonen. Mieeschte von dee, ooda ekj wudd, opp Enjlisch wudd ekj sajen, organized religions, dee groote Kjoakjen, waut jewossen haben, waut soo waut, dee sent bat een Punkt jekomen, wua dee dolla beduat sent aun äare Kjoakj bewoaren, daut äare Kjoakj woat emma wieda wausen, es de Woarheit. Dee haben dolla Angst, daut opp eemol woat irjentwäa de Woarheit vetalen un dan woaren een Deel veloten, es daut, dee gruwen sikj dolla von daut, es daut dee opp eemol woaren sea groot woaren opp een Faulschen sent. I mean, dee wudden daut nich krakjt soo daut sajen. Oba werkjlich, doa sent foaken soone, sea foaken soone Gruppen jewast. Un vondoag dän Dach krakjt soo väl es ea. Oba soo, doa sent Gruppen, wua dee emma haben sikj jegrult, daut de Woarheit woat Menschen wajchgrulen. Ooda wan wie too sea Druck opplajen opp dit Poat von de Bibel, dan opp eemol woaren see sikj steeten. Un doamet emma wada sent de kjliene Gruppen rutjekomen von dise groote Kjoakjen. Ons Hinjagrunt sent, wie sent Mennoniten. Un Menno Simons selfst wia eena, waut doa eene groote, doodje Religion, faulsche Religion. Daut Wuat Religion es nich een schlajchtet Wuat. Wie brucken daut vondoag dän Dach emma fa faulsche, aules waut eene faulsche Religion es, daut nanen wie Religion. Daut es nich waut daut Wuat meent. Religion meent, daut wan eena een Gloowen haft aun een Gott, waut eena nich kaun seenen, besonda een perseenlicha Gott. Daut es waut Religion meent, wan eena daut en een Dictionary nu seenen deit. Un daut Wuat Gottes haft, ekj jleew, daut es tweemol, waut daut Wuat Religion bennen haft. Un jiedet Mol es daut een positiewet Wuat. Daut es nich schlajcht jebrukt. Oba wan wie mieeschte Kjoakjen, ooda mieeschte Breeda em Harn, un ekj räakjen dee väl, mieeschte von dee, wan dee räden von Religion, waut dee werkjlich von räden doonen, es faulsche Religion, doodje Religion. Religion, wua dee aule Sorten jleewen doonen, waut äwahaupt nich en daut Wuat Gottes jeschräwen es. Aule Sorten Läajes en Religion haben, ooda, wie saj ekj daut, bruck ekj daut Wuat krakjt soo. Aule Sorten Läajes un Jesazen haben, waut dee oppjemoakt haben, waut dee nu sellen doonen. Un wie woaren noch wieda von daut räden, wan wie wieda de Lenj komen. Oba Oba jo, soo nu, wan doa emma soone groote Kjoakjen jewast sent, waut doa aule han jesajcht, wie sent de rajchte Kjoakj, un wan jie hia veloten doonen, dan sie jie vebiestat. Sent emma Leidasch jewast, waut doa sea Angst hauden, daut de groote Kjoakj wudd opp eemol kjlien woaren, ooda sea Angst hauden, daut nu wudden dee nich mea Jelt toop kjrieen. Doa sent een Deel Uasoaken, wuarom doa soo väl faulsche Relijoon sent. Oba daut Wuat Gottes es, woo saul ekj daut sajen? Opp Spaunisch wudd ekj sajen, seguro. Daut Wuat Gottes, wie kjennen ons aun daut Wuat Gottes hoolen. Daut Wuat Gottes woat ons kjeenmol auleen loten. Jesus sajcht, dee wäa doa sieekjt, dee finjt. Dee wäa doa aunputtat, däm woat de Däa opjemoakt. Dee wäa doa froacht, dee kjricht eene Auntwuat. De mieeschte von de faulsche Relijoon sent voll Menschen, waut doa nich mol mea froagen doonen. Dee doonen nich studieren, dee doonen nich läsen, dee han nich Froagen, dee doonen sikj nich selfst priefen, sie ekj bekjieet? Sie ekj werkjlich von nieem jebuaren? Sie ekj eent von Gott siene Kjinja? Un soo doamet haft de Soton aule Sorten Inspiration kunt jäwen, daut de faulsche Relijoon sent. Oba daut interessaunte Dinkj es, daut Gott haft daut toojeloten. Gott es aulmajchtich. Hee wudd sea goot kjennen aul de faulsche Gruppen oppriemen, aul de faulsche Gruppen, soo opmoaken to de Welt, daut dee krakjt kunnen seenen, waut dee werkjlich wieren. Un mea met sien, Gott es aulmajchtich, hee kaun et moaken soo, dän siene Sonn bloos schient daut opp eene kjliene Grupp un sajen, dit es miene Grupp. Dit sent de Kjinja Gottes. Oba daut es nich Gott sien Plon. Gott haft emma daut soo, daut jeloten, daut doa jenuach Uasoak es, Gott nich to jleewen. Wie woaren mearere Jeschichten seenen enne Bibel, ekj well doa nich too sea väl räden, oba hee haft emma, dee well emma daut soo oppstalen, daut Menschen woaren Uasoak han nich to jleewen, wan dee nich jleewen wellen. Uasoak han nich to jleewen, wan dee Diestanis dolla leewen aus Gott. Oba doch emma jenuach Licht jejäft, daut wan Menschen werkjlich wellen weeten, wäa es Gott, wäa sie ekj, wäa sie ekj, woo kaun ekj rajcht sennen met Gott, daut dee daut uk woaren finjen. Un soo krakjt doawäajen lat Gott et too, daut aul dise faulsche Gruppen doa woaren sennen, daut emma wada Menschen kjennen, soone Menschen, waut äwahaupt nich Woarheit wellen, waut de Diestanis wellen, wan dee opp eemol woat daut Evangelium jeprädicht, dee kjennen sajen, oh, doa sent soo väl Kjoakjen, un dee jleewen aule veschieden, un dee vefechten sikj, dee han emma Uasoak toom nich jleewen. Oba de jratste, de woare Uasoak dan es, dee wellen daut Licht nich. Sonda waut daut Licht wellen, wan doa een Prädja es opp de Gauss, waut Evangelium prädicht, dee horchen. Dee horchen un dee nämen daut to Hoat. Ekj hab daut selfst beläft un ekj selfst beläft en mien Läwen, wua ekj lang nich horchen deed, oba ekj werkjlich no Gott sieekjen deed un dan wada beläft, wan ekj daut Evangelium wieda vetalen deed. Na jo, wie woaren wieda gonen, de Tiet jeit hia derch. Soo, Psalm 119, 160. Dien Wuat es Woarheit von Aunfank. Jieda eent von diene Jerajchten woaren fa eewich bliewen. Soo, Gott sien Wuat es Woarheit un daut woat fa eewich bliewen. Daut woat kjeenmol vegonen. Gott haft de Krauft, fa Gott es daut nich een grootet Dinkj, dän sien Wuat bewoaren, daut wie emma woaren Gott dän sien Wuat han, bat de Enj Welt. Daut sajcht mau uk, daut dän siene Wieed woaren nich, Himmel un Ieed woaren vegonen, oba dän siene Wieed woaren nich. 2. Petrus 1, 21. Wiels Profeetie kjeem nich en de oole Tieden derch dän Maun sien Wellen, oba heilje Mana von Gott räden soo, aus see vom Heiljen Jeist jedräwen worden. Soo, daut wieren nich Menschen äare Wellen, wieren nich Menschen, waut nu eene Jeschicht utdochten, wan eena mott denkjen daut aun, woo wundaboa daut Wuat Gottes es. Woo veschiedne Schriewa haben en soon grootet Buak jeschräwen, waut doa krakjt toopstemmen deed. Waut noch nich wadasproaken deed. Daut es bloos derch dän Heiljen Jeist. 2. Samuel 23, 2: De Jeist vom Harn rät derch mie, un sien Wuat wia opp miene Tung. Soo, Samuel sajcht uk, de Jeist von dän Harn rät derch mie. Soo, waut hee doamet sajcht, es, daut es nich ekj, waut nu räden doo. Daut es de Jeist vom Harn, waut derch mie räden deit. Un sien Wuat wia opp miene Tung. Soo, sent doa Schreften, wie woaren hia een poa Schreften utläsen, waut doa räden deit von daut de Gott sien Wuat nich von Menschen kjeem, oba von Gott. Salem, can you get me a cup of water? Soo aus hee räd derch daut Mul von siene heilje Profeeten, waut jewast sent von aus de Welt aunfunk. Okay, soo, dit es Lukas 1,70. Soo aus hee räd derch daut Mul von siene heilje Profeeten. Gott räd derch daut Mul von siene heilje Profeeten, waut jewast sent von aus de Welt aunfunk. Soo, von aus de Welt aunfunk, dan wieren doa aul heilje Profeeten, met wäm Gott räden deed, un dee Profeeten, dee räden, oba daut wieren nich äare Wieed, daut wieren Gott siene Wieed. Jeremia 1 Varsch 9. Dan reakjt de Herr met siene Haunt no mie un schieed mien Mul aun, un hee säd: Horch mol, ekj hab miene Wieed en dien Mul nenjesat. Ekj hab miene Wieed en dien Mul nenjesat. Dit sent nich Menschen äare Wieed, dit es Gott sien Wuat. Nu woa wie wieda gonen met de Aunfank. 1. Mose 1:1, aum Aunfank muak Gott de Himmel un de Ieed. Weet wie, kjikjen jewess von dise Varschen latst Mol, oba nu woa wie een bät betrakjen. Hebräa 11:3. Derch dän Gloowen kjenn wie daut weeten, daut Gott de gaunze Welt derch sien Wuat jemoakt haft. Soo derch Gloowen kjenn wie daut weeten, daut Gott de gaunze Welt derch sien Wuat jemoakt haft. Gott well nich haben, daut ekj jleich Natua, ekj jleich sea de Natua un soone Dinja beseenen, waut Gott jemoakt haft. Ekj jleich mau leicht soone Videos to watchen, wua Menschen wiesen doonen, daut dee kjennen met Weisheit, met Natuawissenschaften, ekj jleew daut es daut Wuat. Scientists, derch Science, derch, woo saj ekj daut? Oba derch de Welt studieren, kjennen wiesen, daut de Welt werkjlich nich Billionen Joa es. Ekj jleich soone Videos, wua dee wiesen dan, daut wie haben werkjlich eene junge Welt un daut waut wie kjennen seenen en de Natua stemt met daut Wuat Gottes. Oba ekj jleew daut nich, daut Gott de Welt jemoakt haft, wäajen doa sent jewesse científicos, waut daut kjennen wiesen, daut Gott dee jemoakt haft. Daut es nich, wuarom ekj daut jleew. Ekj jleew, ooda ekj weet, daut Gott haft de Welt jemoakt, wäajen Gott säd daut. Emma wada, derch dise gaunze Lia, een Dinkj, waut Gott ons well sea, sea deep en Hoat nenbrinjen, es waut hee sajcht, es de Woarheit. Waut hee sajcht, es eene hechre, daut jeft nich eene hechre Woarheit, oba ekj saj daut nich. Daut es Woarheit, mau nich wan waut wie seenen un feelen un selfst kjennen studieren, jäajen daut woat stonen. Mau nich wan wie wudden kjennen irjentwaut seenen, waut doa, wie kjennen bloos kloa seenen, daut es dit. Un Gott sajcht daut aundasch. Daut es, soo aus Gott daut sajcht, nich soo aus wie daut jleewen. Äwa onse Uagen, äwa onse Uaren, äwa onse Feelunk, äwa aules, äwa aul dee científicos äwa de Welt, waut emma dee sajen, daut es mau bloos Woarheit, wan daut nich Gott sien Wuat wadaspräakjt. Derch Gloowen kjenn wie daut weeten, daut Gott de gaunze Welt derch sien Wuat jemoakt haft, soo daut aules, waut nu to seenen es, von nuscht jemoakt es. Daut es soo interessaunt. Fa dusende, dusende Joa, 2000 Joa, hab wie dise Varsch jehaut. Hab wie dise Varsch jehaut, wua wie daut kjennen weeten, daut Gott aules jemoakt haft un daut aules von nuscht jemoakt haft. De científicos nu, dise latste Joaren, haben dee studieet un dee jleewen nu, aules es von nuscht jekomen. Wie haben eemol nuscht un dan knauld et aula un dan wia et aula. Soo, wie wisten daut aula, aul lang trigj, daut de Welt un aules, Himmel un Ieed, de Sonn, de Stierns, de Moons, aules waut wie seenen kjennen, aunschieren kjennen, aules waut wie met Farmrusch seenen kjennen, daut haud wie aula eemol wia daut doa nich. Un dan muak Gott daut. En een Moment wia daut doa aula. Un soo, en 6 Doag, wua ekj säd, wia daut doa aula. Un dan, jo, soo de scientifics vondoag, dee jleewen, dee weeten daut et kjeem aula von nuscht, oba daut stemt lang nich met Gott siene Jeschicht, met Gott siene Woarheit. Jeremia 32:17. O Herr Gott, kjikj mol. Du hast de Himmel un de Ieed jemoakt met diene groote Krauft un diene utstrakjende Oarm, un doa es nuscht, waut die too schwoa es. Halleluja. Jeremia 10:12. De Herr haft de Ieed derch siene Krauft jemoakt. Hee haft de Welt en siene Weisheit faustjesat un haft de Himmel met Väasecht utjespreet. Ekj jleew dise Varsch sea, dise Varsch räakjen ekj sea väl, wiels ekj denkj doa foaken aun de Wuat Gottes, dee sajcht, daut Gott es en de dredde Himmel. Doa wia Paulus kjand een un dee groot met een, waut doa bie dän dredden Himmel jewast wia. Un dee dredde Himmel, ekj saj emma, well, de tweede Himmel, de ieeschte Himmel, daut es wua de Väajel fleajen doonen. De tweede Himmel, daut es wua de Sonn, de Mon, de Stierns sent. De dredde Himmel, daut es wua Gott es. Ekj hab foaken doaräwa jedocht aun woo dee, waut de Natua studieren doonen, dee kjennen emma wieda, emma wieda, emma wieda, kjennen kjikjen, wan dee moaken bätre Farmwurscht. Un ekj hab aul ea jesajcht, un nu, derch dise Varsch well ekj nu een bät waut trigj, waut ekj ea jesajcht hab. Ekj hab ea een bät Spos jehaut un säd, ekj jleew, Gott es doa noch emma jrod jewast, wua dee am nich kunn seenen. Dan, wan dee bätre, jratre Farmwurscht jemoakt hauden, dan backt dee een bät wieda opp un moakt mea Stierns, mea Planeten. Jedes Mol backt dee opp. Soo es daut hab ekj jespost. Doa wia nich daut ekj soo dieren, daut ekj doa bloos met Spos met soo daut. Oba hia derch dise Varsch, ekj docht, ekj laus dit un laus dit un ekj docht bie mie doa, soo Gott haft de Welt en siene Weisheit faustjesat. Soo de Welt steit, wua dee steit, wan dee wist, wua dee saul stonen, wan irjentwäa weet von woo väl noda wie wudden sellen sennen no de Sonn, daut wie wudden aula vebrennen, ooda woo väl wieda auf, daut wie aula wudden vefrieren, daut stemt bloos krakjt, wua Gott dise Welt han deed. Un haft de Himmel met Väasecht, soo, dee wia väasechtich. Dee sach aul, woo wiet de Menschen wudden seenen kjennen. Soo, ekj woa nich mea spossen met daut Gott sikj emma wieda trigjbackt, daut wie nich kjennen wieda seenen. Gott wist aul, woo wiet dee wudden seenen kjennen un sat sikj wieda auf. Ekj weet nich wua krakjt, oba de dredde Himmel es doa, wua de Menschen kjeenmol woaren, waut doa kjikjen kjennen met äare natieeliche Uagen. Ekj dank Gott fa dee, waut ons waut nie jebuaren sent, wie woaren dän dredden Himmel seenen. Psalm 148, Varsch 5. Lot dee dän Herrn sienen Nomen lowen, wiels dee befool, un dee wieren jemoakt. Soo, dee sellen dän Herrn lowen, wan dee befool daut, dee wull daut, dee vespruak an, daut dee sull, dee jeef daut Jeboot, un dee wieren jemoakt. Wiels de Herr es een groota Gott un een groota Kjennich äwa aule Jetta. Äwa aule Jetta, groota Gott un groota Kjennich. Wie weeten, doa es bloos een Gott, doa sent nich Jetta. Wuat Gottes, dee rät eensmol von de Enjel es Jetta met ne, hia es een gaunz aundret Wuat, oba opp Enjelsch es daut met ne kjliene J, nich ne groote J, daut es een Gott. Rät von de Enjel es Jetta, un hee rät mau nich von soo wie woaren, wie sent soo aus Jetta en een Wajch. Oba werkjlich, doa es een Gott. En siene Haunt sent de deepe Städen von de Ieed, de Krauft von de Boajen sent uk siene. Daut Mäa es sient, un hee haft daut jemoakt, un siene Henj haben daut drieeje Launt jeschaufen. O komt, well wie aunbäden un ver am dolbieejen, lot ons kjneeen ver däm Herrn, dee ons jemoakt haft. Soo, Gott haft de Himmel un Ieed, haft aules jemoakt, haft ons sien Wuat jejäft, haft ons selfst jemoakt, un doa es nu kjeene Uasoak, toom am nich lowen un priesen. Psalm 150, Varsch 6. Lot aules, waut Odem haft, dän Herrn lowen, priest jie dän Harn. Hee es daut wieet. 1. Mose 1:26. Un Gott säd: Lot ons Menschen moaken un no ons Bildnis. Nu daut wie dise Jeschicht wieda vetalen, von Gott siene Jeschicht met Menschen. Un Gott säd: Lot ons Menschen moaken no ons Bildnis un ons likjnen, dee ons likjnen, un lot an Harschoft haben äwa de Fesch en de Mäa, un äwa de, ekj woa boolt dise Varsch wieda dreien, ekj woa bloos mau räden von, soo Gott sajcht, Gott säd: Lot ons. Wäa es ons? Wie jinjen daut latste Mol aul een bät derch. Ons es Voda, Sän, Heilja Jeist. Gott es een Gott, oba hee wia dree. Krakjt soo aus ekj een Mensch sie, oba ekj sie uk dree. Ekj sie Seel, ekj sie Jeist un ekj sie Kjarpa, oba dee dree sent eent. Un soo es Gott eent, oba doch, wan hee räden deed von Menschen moaken en sien Likjnis, hee sajcht en ons Likjnis. Wie sellen Gott dän Voda likjnen, Gott dän Sän likjnen un dän Heiljen Jeist likjnen. Daut es woo Gott ons jemoakt haft, om dee dree, om een Bilt sennen von dee dree, waut eent sent. Daut es soo wundaboa. Un lot an Harschoft haben äwa de Fesch em Mäa. Soo Mensch, dee waut Gott jemoakt haud, saul nu Har sennen. Dee saul Harschoft haben, dee saul Kjennich sennen äwa de Fesch em Mäa un äwa de Väajel von de Loft un äwa daut Vee un äwa aul de Ieed un äwa jieda kjriepend Dinkj, waut opp de Ieed kjript. Soo dit muak Gott Adam. Soo dit muak Gott Menschen aum Aunfank. Daut hee saul een Kjennich sennen. Daut hee saul een Kjennichrikj haben. Un aul dise Tieren, aules waut opp de Welt wia, de Fesch em Mäa, de Väajel en de Loft, daut Vee un äwa aul de Ieed un äwa jieda kjriepend Dinkj, soo de Ieed selfst saul, hee wudd Harschoft haben äwa de Ieed selfst. Daut stemt nich met waut ekj beläft hab, daut de Vee, daut weeten, daut Gott nu een Maun haud äwajesat äwa dee, un waut de Vee haft, waut weeten, daut daut lang nich mea stemt. Oba doa passieet irjentwaut, waut dit aula haud tweijetrocken. Woa wie noch wieda gonen. 1. Mose 1:27. Soo muak Gott dän Mensch en sien ieejnet Bilt, en daut Bilt von Gott muak hee an, Maun un Fru muak hee an. Un de Har Gott formd dän Maun von dän Stoff von de Ieed un pust dän Odem von Läwen en siene Näs, un Maun wort eene läwendje Seel. Soo, hee wort eene läwendje Seel. De Tieren selfst han uk aule Seelen, oba dee han nich läwendje Seelen. Dee han nich Seelen, wua de Odem von Gott werkjlich en nenkjeem. Un soo, daut es sea veschieden, woo Gott ons muak. Hiob 33, Varsch 4: De Jeist von Gott haft mie jemoakt, un de Odem von dän Aulmajchtjen haft mie Läwen jejäft. De Odem von dän Aulmajchtjen haft mie Läwen jejäft. Daut es soo wundaboa. Liera 12:7: Dan saul de Stoff trigjgonen no de Ieed, dan saul de Stoff trigj no de Ieed komen, soo aus daut wia, un de Jeist saul trigj no Gott komen, wäa dän jeef. Soo, de Stoff, wie sent bloos Stoff un wie woaren trigj no de Ieed gonen, de Jeist woat trigj no Gott. Hiob 32, Varsch 8: Oba doa es een Jeist en dän Maun, un de Bejeistrunk von dän Aulmajchtjen jeft am Vestentnis. Doa es een Jeist en een Maun, un daut rät nich von dän Heiljen Jeist. Doa es een Jeist en jieda Maun, un de Bejeistrunk von dän Aulmajchtjen jeft am Vestentnis. Dit es de Unjascheet tweschen ons un de Tieren. Dis läwendja Jeist, waut en ons es, ver wie bekjieet sent, nu wie bekjieet sent, de Jeist, dee blift äwareen. Doa es een Jeist en jieda Maun, waut doa weet, doa es een Gott. Waut doa weet, doa es rajcht un orrajcht. Waut doa weet, doa es Morjen. Un waut doa weet, daut ekj woa veleicht 50 Joa läwen, soo ekj well irjentwaut oppläajen fa miene Kjinja. Doa es de gaunze, von aules waut Gott jemoakt haft, aule läwendje Dinja waut Gott jemoakt haft, Menschen sent de eensje, waut doa soo kjennen dreemen un soo kjennen wie kjennen en een Heim oppwaussen, wua wie veleicht oam sent un wie läwen veleicht en een Launt, waut wie nich jlikjen. Wie kjennen ons entscheiden, wan ekj groot sie, ekj well waut aundret. Ekj well dit doonen, ekj well daut, jant doonen. Ekj well nich soo sennen aus mien Voda. Mien Voda es veleicht een Schmädmaun un ekj well een Negotiemaun sennen, ekj well Launt vekjeepen, ooda whatever. Wie kjennen dreemen, wan wie weeten, von wua wie sent un waut fa Tiet wie sent. Soo daut es de Jeist, waut Gott en ons nenn haft, waut ons Vestentnis jeft. Daut haft ons daut Vestentnis jejäft, daut wie werkjlich kjennen denkjen aun de Dinja, waut doa sent. Tieren kjennen, dee kjennen trurich woaren, dee kjennen, oba daut diat nich lang, oba poa Doag wieda, dan, doa kjennen een poa Hunj sennen, waut de groote Frind sent, un eena stoaft, un dee, soo lang aus dee doa noch sitt, dan es hee sea trurich äwa dän. Oba diat nich lang, dan haft hee daut vejäten. Daut es gaunz, dee sent gaunz aundasch aus wie. Dee Vestentnis steit bloos en vondoag, en waut hee nu es vondoag to fräten. Wie dee von de Wäakj wajchfoaren west, un jlikj du woascht bloos een Deel Fräten jäwen to dän Hunt, daut dee waut fa ne Wäakj Fräten haft, dee frat aun dän ieeschten Dach aula ut, un dan es hee sest hungrich. Spricha 20, Varsch 27. De Jeist von däm Maun es de Laump von däm Harn. Dee unjasieekjt aule ennaliche Städen von Buak.